Nemu yɛka Ghana mabuna uche ohamu ufa Ghana population no 35 million am kana ohamu abupen aduasa nwotwe ene mabunu 38% of Ghanaians ene youth. And now they shuttered 5 million there we are somewhere around 13.3 million youth. Yen round on to be 13.5 million. And to say cast youth so in Nipakui about 38% normal constitute the youth of Ghana's population. No. Michoma kase your omanya formal education. I say woma ko school ya kire oma dia niema if we say ko school di no betimi aye ene e wo fa hono nso a mo antimi an ko school na nkodu akire obo ma ne de no we informally educated school no ankon nkodu akire but bu man kwan a wonim carpentry ye pa obetimi aye akunwa ye mpa obodan so we mason wo to dan bricklayer as a breacher nyina omonso ho na gentia mini wudi san komowe mama mfa we de bia meka enti mesa aka biem se wutie mi sei na nyabotre pa na tie mi na de mesro ne se o party na wo no enhye no na hwehni wa mfa enhweme ana se mfa no nyi wasum emfa ntie mi se wo ye ne sade a e bia na wankotemase na wa waste time but so de ato no na tie mi dia forget about that your party misrewa. The majority of Ghanaians no other so MPP ni and also NDC ni. And we can some the more partisan we are no ni etio ahwe ba bi a bit divide wasem no mu dia to aka so NDC and also MPP ni. For that I do not care about that. And ha me emfa me ho. Na emum se opese wutie me di opese otena wotima se ya mestro say you party no atade no you go. Nyindi nkomo. If we have about 13.5 million Ghanaians some youth, right? Awie de me bisa won say plan ben pa no man e wodema the youth of Ghana. O man mabunu pa. Ene yes mabunu ne ne dache. With the mom ne the future. Ben bisa wo. Ada so wo ye mentina me pese do party be ba mo do wadwene mo no party na wo no. Bisa say plan ben pa no man. Menka say NDC and MPP because omo mienu nyina omo boaye. Nti me bisa say me no ye Ghana ni a ye kasa se Ghana foi omayi pa plan ben no wode ma emabunu no a ye see omo na the future of this country a plan be pa right from JSS to SHS ne mu che omo betimi akosku no omo ntimi nkosku unfortunately omo man ntimi ankosku no JSS ona so ye mfa mu nkosu adwuma na se omo ne de ye je omo wa akire to omo ajeje mu bi. Inti me bisasa the youth of Ghana are educated and non-educated, or more formally educated, and those that are informally educated, whatsoever it is. On my plan, being plan a dear shenia, ya dear to mama Ghana mabunu. Dear one co school no. A dear pana. And it has so many my imo. The one ko school no and it so ben and owo e wo man mu ana de o ko school no so no and it so ben and owo man mu sansa de one ko school ni nya adwuma de o ko school nso no so nya adwuma enti me bisa se Ghana mabunu no and it so ben na e wo ho de ma wo mo man meni wudi nkomo enti me so de nya abotre makacho you party ni efrim na de yen kasasa Ghana for sansa de how no e ha me na de ha me nso how sansa Ghana for ni yen hwe how ne baako me bisa say the youth of Ghana we youth na wutemi a what bisa nso man pa nhye pa ben down ma obetumi de ho atoso etore be me no kasasa ma ka cho say wo so ye ja ena se na wutemi a me bisa wo say o party na waje agina mu no bisa wo say china bi unu no ma o party no won hye pa bi eda ho no ma betimi ahwe wo made o magina ba bi ye o mana wani kom ho no bisa so o party no aya adwene man ho amoma yan dwene ho nkane na ya ne partisan
what's the party now? Penny first, be sounds as party no. I want to share papa be the hot mama. Yen didn't come yen be say hosa. Sansa negana mabunu esu. Okoskwa wonya adwuma. Wan koskwa wonya adwuma. So many okasa no enye NDC aben oteso mumu bi no no atwema no okasa TNDC okasa TMPP na ken kasa TNDC and MPP ken kasa TNDC. The last 32 years nye MPP ni NDC. So what? But that's not why I'm here. Yen trust ni yen dwene ni ehwe ba bia ye chia. Unfortunately, we have the youth. And mabuno ahamwa hoden adi adwuma. Okọ ba bi no o man bi mabuno no do so ama no ankasa se koyesa se wo mabuno mu eyi adwuma. Omo hoden se bi de nani ngi school ho kura na so se obe bricklayer obe masona. And she pa da homa no a obetime ya sa adwuma no aba be architect kese. Amasa ompo wo ye adwuma ba bi school no din koduru ye bia no otimi ye na adwuma ye. The co school no and she pa bi da homa no ba na me no kasai obi awie teacher training what we yem fa no be 4-5 years ebi ma wie nursing ya up to 9 yem fa wo mo enti enyo co school na won co school enne wu o ma we ma so co school aboyi wan co school aboyi ye no na bia me no wudi hu nkomo anka o ma ya mabunu ewom o promo ma school bebre o ma we school gogu fie o mo so ma school so bebre hwehwe sanudwuma bi so nam banchire ya doso plan ben da ho ma enkrofo mienu o even saban say ono de o mo ma school nko na o timi di nani hwe wo mo a e dey plan wa ya mo. We have youth mabunu mo wa hoden between the hedgema. They are the future of this country and they have the desire to achieve. We have left them frustrated. And yamo hia pa ohia eka aka mabunu no enti na mabunu ni abre pa o woni mrante ne di nkomo a ye jejina abodwe se ne pressure nko a depression nko a youth no okura hodin ba onya adwuma nye government over the years have failed the youth. Obo mayima ya abanya yenya wo mo free hwan ebesi ne se wo dem yemfa free 1993 ba ho ne yesi o ya share bibia se for the Fourth Republic ye jeja kuku sem ne ade no e free 93 ba ne abanya aba ko nyina o ma feli youth no o ma feli youth majority of the youth no ya feli wo mo MPP ba ene ma create jobs 2 million 3 million